Rydw Wel baradwn, gobeithio'n Madaro Sagon is Cymru. Dwi'n mynd law oedd y ffynnon, hen ffynnon o'r 16 ganrif yn enw Ffynnon Seiriol. A dyna ni, dyma mynydda I mewn Ffynnon Seiriol. Reit, cysylltir y ffynnon hwn o'n o traddodiad y Sant Seiriol a roedd yn byw yn y 16 ganrif. Mae'n bosib fod o ran isaf siamper y ffynnon a'r cwrt hyrgrwn gallaw perthyn I gyfnod Cristnogaeth Gynharach, ond ail y deiladwyd y gwaith mewn mae'n uwchben yn y 18 ganrif. Reit, dyma ble, dwi'n mynd I weld rwan, rhywle mewn hyn, a mae hyn yn eitha sanctaidd iawn, very secret, mae'n rhaid I fi dweud. Dyma beth sydd o'n pwysig efo Penmon, mae'n yn lle sanctaidd iawn. Reit, dyma di bod o'n rhy agos, fynd o ffynnon. Dyna ni. Dyma'r ffynnon. Yep, ti'n gweld y dŵr mewn hyn. Ac waw. Reit, ti allan. Waw, eitha Celtaidd iawn, Cristnogol iawn. Rydw, dwi'n meddwl, dyna ni. Dwi'n gweld yr ardal yma. Wel, soba modar ydy pethau hwn. Ia na chdi. Rydw, soba modar arall. Reit. Wel, beth dwi'n mynd wneud o rwan, mae rhaid I fi stopio ffilmio. Wel, baradwn, gobeithio'n o Hwngari a Cymru, gobeithio esi mwynhau y fideo a gyfer Penmon. Ac ti'n gwybod pa, dwi'n gobeithio ti'n wedi dysgu lot am y hanes Cymru, of course. Ond, os dwi'n dysgu Hwngari, os yn mis Gorffennaf, dwi'n mynd I bod y past I dysgu Hwngari yn y wella. Felly mi wnai siarad, tro nesaf mi wnai siarad y gynnau tors yn yr iaith Hwngari am y tro nesaf. Ac wedyn mi wnai rhoi teitl Hwngari ac wedyn, ia, bob dim yn iawn. Baradwn, Köszönöm szépen, is remélem, tetszett a video, a Walesi történelem, szevasztok, viszontlátásra!